Bon dia. Happy Saturday. Mi ta spera ku bo tin un bon siman, ku e ta un siman produktivo, whatever that means to you. E weekend aki ta un weekend yená ku hopi aktividat di volunteer work full rond di Aruba. Dus obviously nos bai papia un tiki di esei. Mi ta kere ku volunteering ta algo very dear to my heart. Ta algo ku mi ta enjoy hasi i hopefully hopi di boso ta partisipando na un di e shen i piko proyektonan ku tin rond di Aruba. And if not, mi ta spera ku e conversation aki por ta por enkurashá bo pa por partisipá next year. I sí, no solamente na e once a year activity aki, pero durante e aña si bo por duna tempo bek, I hope that you do. Pero nos bai papia un tiki mas di esei un djis. Prome ku mi sigui, mi kier a bisa danki na mi awesome sponsors ku ta laga mi papia di lokual ku ami tin gana di papia di dje. I translated it to Papiamento. Danki na Pringles, danki na Total i La Roche-Posay. I appreciate you pa ta involved den social responsibility anto of course hunto nos por trese e mensahenan dilanti. Also I am very excited pasobra soon mi ta bai announce un nieuw partner ku ta bai start ku nos April 1st. Alright, so mi ta bai laga Kay introduci su mes, pero before I do that mi ta bai kore adjust su mic of Kay bo mi mi no por kore den momento aki. We are not gonna lie, ami no por kore, so I had a small freak accident 2 days ago, so I cannot run. So mi ta djis hesele un tiki mas, mi no sa kon pa. No, mas ariba. Frente subi. E boton mane ariba. Aha, proba los eh. Ah, los. Mi no sa, e ta bai? No. Ok, mi ta bai cara bai saca Kay, pero Kay papia un tiki duro konta nos un tiki di ken bo ta. Watch her limping, guys. Hi, my name is Kay. I am a 22-year-old autistic young adult. I have a passion for art and, of course, helping people. So you could call me like a serial volunteer. Tiki mas di mi mes? Kiko mas mi por bisa? Mi ta hasi arte, mi ta hasi poesia, mi ta actua. Oh wow. I could have never done that. Please. Thank you. Arte, poesia. Yes, I also. Oh yeah, I'm an AFA as ambassador. Ku Byron. Shout out to Byron. Hi Byron. Hi Byron. Mi ta sigur ku Byron ta tuned in as he's getting ready pa Aruba Doet as well. So si, manera ku e menshoná, no, mi ta buskando un palabra ora ku mi ta introdusí Kay of pa e weekly post. Anto other than ku inderdat e ta un ambassador, anto ta un artista di diferente forma, mi di Kay ta un serial volunteer. Hasta el a message mi ku mi as like a serial killer. Mi bisa sí, pasobra bo ta volunteer all the time with everyone. Yes. So Kay, konta nos un tiki di kiko tur ta tipo di proyektonan ku you have ever of you volunteer at. Djis pa hende komprondé kon diverse bo volunteer experiences nan ta, pero tambe you have been involved not only na Aruba but also internationally in volunteer work. So tell us a little bit about that. So diverse in the way like mi a start when I was very young, ku ta un Sunday school leader actually. Anto e tabata djis activities like mi tin ku hasi actividad ku e muchanan, kana ku nan bai den klas, changing diapers, I didn't like that part. And also m'a volunteer hopi na Aruba, cual ta like street collecting most of the time of Aruba Doet of yeah, hende ta bisa mi bo por yuda mi verf mi cas of something. I did a bunch of things and I never charged people. And so it counts as volunteering. I didn't know that was the word at first. When I grew up and actually had the volunteering experiences abroad is when I called it volunteering. I realized ku tabata volunteering. So I have experiences abroad tambe na Grecia, unda m'a volunteer komo un, kon ta bisa yama ele? Like I had to promote Erasmus Plus. And Mane un embahador tambe. Mane un embahador. And through games, through art, and call young people in pa nan tambe por Tin e experience ku ami tin. Mi a volunteer na Italia, esei ta mi like one of my favorites pasobra mi a volunteer den e field ku mi ke work in the future, which is in art and disability. So mi ta ta, well, first mi tasks nan tabata djis manera feeding people, pero despues el a bira like I had to do art with them and yeah, those things. Mi tin a lot of experiences, but just to pone pa short. Awor aki bo ta mane, these are the ones that come to mind. Yeah, yes. Pero ki mi ta kere pa menciona algo hopi importante ta ku while bo ta volunteering den pasado, dus even growing up, of vooral como hoben, bo no ta tin mane un palabra mara na djele. Dus e ta gewoon algo ku Mi ta hasi. Bo ta hasi, right? E ta nace di bo, hende ta por ta puntra pa ayudo of mane sea si e ta den un organisacion and you just help or you participate. Which is very interesting, mi tin ku bisa. Ami ta bin tambe di un background unda ku esei ta very normal, dus mi por bisa mi mama ta un hende te di di awe, unda e por duna un man, she will. E ta un hende hopi involved, e ta echt anything and everything, sea si ta on a personal level of manera bo sa yuda un organisacion of algo asina, she will do that. Dus mi tambe crece ta wak esei, anto ta wak hopi normal. Pero na edad hopi young tambe mi a join un organisacion unda cu hopi lihe bo ta siña importancia di charity anto volunteering, right? Anto e manera abo ta bisa manera, ah, okay, si ta pa mi anto e ta manera si ta masha normal, it's part of life, pero ta hopi interesante pa wak cu it is not for other people, right? Nos ta tin sheets cu nos mester a yena cu nos oranan, so it's very Si, e ta manera central to the organization, right? Ami ta yena mi blachinan super facil pasobra e koki ta uno algo cu mi ta hasi di mi mes caba. Y dos, bo sa, other than e actividadnan cu nos ta hasi hunto como grupo, nos ta hasi cosnan manera trobe cu mi mayornan and stuff. Pero ta tin mucha cu ta have a really hard time pa yena su oranan. Anto ta hopi interesante. So e organisacion yama Rainbow for Girls. Anto e ta based on e seven colors of the rainbow. Anto cada un ta represent algo. Dus ta tin manera nature, ta tin patriotism, dus como ehempelnan. Anto volunteer work ku ta kai bou di un di e pillars nan. Anto e ta hopi interesante tambe pasobra ta pusha bo hasi cosnan por ta nature, por ta something like beach cleanup, bo sa, of yuda manera trim matanan, cosnan asina. Patriotism ta algo ku bo ta hasi manera pa Aruba, right? Anto mi a ripara hopi lihe ku tin areanan ku ta yena mas lihe ku otro because there are just things that we like more than others, right? Dus mi ta hari como ta bisa ku manera changing diapers, hopi lihe bo ta manera, "I don't like that." Awo kiko bo por bisa pa hendenan ku por ta no ta used to volunteering, have not been exposed to volunteering, anto esei por ta manera lokual ku ta hold them back? So nan no sa kiko por ta nan ta haña leuk. So mi ta pensa na final di dia volunteering hopefully pa bo keda hasiel i pa e bira part of you, bo mester por have a little fun with it tambe. You need to care about the subject. E mester ta interesting some way. Dus either the fun of you personally care about, bo sa, e issue, of it affect you in some way. Awo kiko bo bisa pa hendenan ku por ta ta pensa, "Okay, mi no ta feel connected specifically to any cause," bo sa? I nan ta pensa den nan kabes, "Okay, ami no tin gana di bai change diapers, pero eigenlijk mi no tin gana di bai mane por ta lanta popo di kachó tampoko," bo sa? I guess esei tambe, pero nada donkey sanctuary. Exactly, right? Those are things you need to do sometimes when you volunteer. Kiko bo bisa pa hendenan ku por ta tin miedo di go over that first threshold, pasobra nan ta pensa riba mane the things I won't like? If you were to like encourage them. Well, bijvoorbeeld, ta bisa, si bo no ta like un specific cause, maybe, let me pensa. Por ta bo gusta arte, right? And you do something about art. And yeah, and no ta bai ta, bo no ta bai do all the times what you like. That's kind of impossible. Pero, bijvoorbeeld, si bo kuminsá na Aruba Doet, e ta un very easy way pa start volunteering. Bo ta like test your little, bo sa si bo gust'é. Pero mi ta haya tambe bijvoorbeeld Erasmus things where you get to go abroad as well. So e ta un manera ku ta encourage bo, like, "Okay, I'm gonna go abroad, but I'm also gonna do this." So Bo tin cu ta some way committed to it as well. Mi ta kere bo menciona algo hopi interesante cu Aruba Doet ta echt provide bo e opportunity pa bo kies algo cu hopefully ta call you. I mean e ta super simpel, bo ta bay riba e website, correcto, anto bo ta choose algo, right? Personanan cu nunca no yega haciele anto you know, bo ta wonder por ta con tur hende ta end up ta volunteer pa Aruba Doet. Nan tin un website, anto bo ta subi riba e website, anto riba e website bo ta haña tur e proyectonan, anto bo por bo por browse through all of them if you want to. Bo por search mane keywords, dus bo por search keywords manera you know mucha of cosnan asina, of verf, anto riba ta wak e tipo di cosnan cu Bo sa ta ta come up cu bo cu bo keywords. Anto e reporta e por yuda bo uno ser reconoci cu organisacionnan cu por ta bo ni sa ta existi, right? Bo por ta por haña algo cu ta very niche pero ta net locual cu nan ta ta offering. Mane aña pasa nos proyecto ta ta algo hopi specific. Mane organizing si. Organizing. Anto mane organizing, labeling, bin use, right? Pa un hende cu ta gusta esey. E ta perfect. Mane, mane, basically, bo sa hinka kos den baki, anto pone labels. We did that last year, anto nos a ripara ku nos a haña type of volunteers ku ta into that. Yes. Ku por ta no lo volunteer pa Fundashon Autismo again den un otro situashon, that's fine, pero el a, nos net ta tin un proyekto ku a trek nan aan, right? Anto asina mas organisashon tin kos. I nan ta siña un tiki di autismo tambe. Anto, exactly. Yes. Right? Bo ta end up ta bai e proyectonan aki i bo ta end up ta siña no matter what. Bo ta siña kiko nan challenges nan ta, bo ta siña comprende why they exist and what do they do, right? Pero si, mi ta wak pa telefon, so mi ta bai No, purba ma di, habia paso el mi ta bai purba a volg e cera. lista di preguntanan ku mi a manda bo. So pasobra no kono sa, mi nunca ta traha questions. Pero pa ke? Pero pa ke? Mi ta purba di crea un guia di con e conversacion ta bay. Pero si, ke. Des mi a bisa bo, mi lo kier pa bo comparti cu nos con voluntarismo a afecta bo positivamente. Dus abo como persona, pero bo bida tambe. Well, maske bia na ingles, That's pero mi okay. ta bay purba Translate na verta, papiamento. vertale, si. Mi ta bisa kinana. Tal baile sea na ingles y así te la caba sinti yo. Well, in various ways it has impacted my life, but mostly the times I volunteered in the same field of art and disability, which is my passion. I got to practice for my future career while helping, so I think those times were the most meaningful. I think also when you least expect, you meet people that change your life through volunteering. So mi ta bisa esei pasobra mi tin hopi like friendships ku mi a create ku mi a konosé abroad of na Aruba mes manera mi ta kòrda na Blue Race mi a konosé Carolina anto e ta she's still in my life guys so these things ta djis amazing like you should you should volunteer anto bra ya. Anto bra ya? Anto bra ya, yes. That's what how it impacts my life. Ok. Pero yes, mi ta kere ku bo a menciona cosnan hopi interesante, right? E ta bo por conoce hendenan y and I tell this to people, atrobe manera ke a bisa bo no ta bay por ta haña cosnan leuk tur ora, pero You know what part of life ta all fun, right? Y mi ta comprende, ora cu bo ta bay haci trabao voluntario e ta bo tempo, so bo kier obviously sinti bon. Pero no kier men cu pasobra tin un aspect di dje cu por ta un tiki menos leuk, e whole of it, juist, no ta leuk, no? And then you meet people cu ta bay yuda bo por ta get through the cosnan menos leuk, right? Si bo por haci e cosnan aki cu un friend ta haciele mas leuk. Pero tambe entre famia, right? Bo por, bo por, e, e oportunidadnan aki por positively impact bo family dynamic. Bo por tin un, un, un biaha pa siman of un biaha pa luna cu, you know, together with your parents of your children of your siblings, bo ta haci algo pa otro. Cu. You know, it it a quality time. Yeah, sometimes it's funny because sometimes I we I bond with people over the things that we don't like. Exactly. But still It's we very have fun. human. Yes. Aha. P'esei, anto esei ta e kosnan ku mi ta kere ku ya, por por ta break bo di bisa, ok, mi no ta bai volunteer ku bestia pasobra mi ègt no tin gana di deal ku e bestianan af, por ehèmpel. Pero. Pero e e hopefully e upside di esaki ta ora ku bo ta wak e bestianan manera ta sinti bon, si bo ta spend some time ku nan pero tambe e hendenan ku ta together i nan, that can be something positive. Bijvoorbeeld mi sa na Donkey Sanctuary, nan no ta haci nada di haber cu e bestianan, tin cu djis verf. Anto e bestianan ta get, e donkeysnan ta get locked up somewhere, where ta un enough space pa nan, pero djis e hendenan ta verf anto bond together. So that's cu bestia bo por bisa, pero Pa bestia. Pa bestia, si. Pero no cu e bestianan, Yes. right? Dus esey ta, exactly, esey ta formanan di por haci cosnan asina. Pero skills, volunteering ta also provide opportunity pa hende learn new skills nan. E ta algo cu bo por develop den un dia, tin skills nan cu bo por siña den un dia, pero tin algo cu bo por develop cu tempo. Social skills. Por ehempel. I'm better. Right? Bo self-advocacy skills, Yes. cosnan asina. Dus tin cosnan cu por ta nos no ta para keto na nan, cu nos ta bezig ta develop, tin ora nos ta hopi bewust cu nos ta bezig develop esakinan, pero chances are cu e ta bay ta un growth opportunity, so I definitely encourage that. Na mi wak otro questions mi tin in here. Asi, what have you learned through volunteering, Kay? What have I learned? Yes. Here I said that I learned a lot. One of them being leadership. That is funny because I don't think or see myself as a leader. Aunke mi a busca un quote, anto el a bisa mi cu mi ta un leader pa mi. But I remember volunteering in Greece with a group of eight and I was on it, like really taking action, and I didn't think I could be like that. But small things, small big things too, like it increased my social skills, made me get out of my comfort zone, which my thinking changed as well. Not just because I'm growing, but honestly, I think volunteering helped me be surrounded by like-minded people and positive people, and it makes you feel good. It makes you feel like you make change and feel a sense of community. So, and you get to know so many people. No sé, just volunteering, they're great. I like it. I like helping, so. So, ora mi a bisa cu Kay ta un serial volunteer, I meant it. E ta e poster child, si bo kier encourage hende pa volunteer. She has done it all. Anto e lo convince bo cu e ta fun. Yes, di un manera of otro, nos ta bay hunto. And it's funny because I have a lot of siblings and I'm the only one who's like going out, like out of my comfort zone and want to volunteer. I'm in all the projects. And my siblings are like, no, mi ta hunga video games na cas." And that's okay, right? Yes. Mi a tene conversacion cu hendenan cu nan ta bisa pasa, nan ta super involved people, pero nan ta comprende por ta con nan yu, basa nan ta purba di trek nan hiba nan actividadnan and they don't have it. It's not for everyone. Yeah, y mi ta wish cu mi por a tin manera un specific answer, scientifically or whatever, si ta algo ta click den bo brain of si ta algo bo ta nace cune of no. Mi ta kere si cu e tin, e por tin te maken cu si bo ta haya algo cu bo ta truly care about of bo ta truly Yeah, I truly believe interested that. in versus hendenan cu e ta bin for di gewoon e e sense of reward cu ta bin door di djis yuda, no? Dus mi ta kere tin dos cosnan cu ta motivate hende, anto hende manera Kay of mi mes ta hendenan cu ta mas motivated by gewoon contributing, regardless di e specific cosa, causes. Of course e ta bay drive bo haci mas, pero no mester ta e central point, y bo tin hendenan cu ta driven by un cause. Anto esey kier men cu you might have to find whatever cause ta crea e pasion ey den bo pa bo por yuda. Anto again, esey por ta moeilijk, pero tin oportunidadnan cu por provide bo cu e time and space pa bo por haci esaki. Mayoria di nos sort of sa kico nos gusta y kico nos no gusta. I mean, we kinda know. Dus esey caba por yuda. I mean, si bo no ta un hende cu ta gusta manera ta den solo, anto riba bo sa cu por ta actividadnan cu ta pafo, ta verf, ta haci limpi, etcetera. No ta bai ta for you, right? Si bo ta un hende cu ta gusta bestia, then that might be a link. Anto bo ta bai focus riba proyectonan cu ta bestia related, right? Anto asina bo ta bo ta filter through those things. Y eventually, hopefully, bo ta bai haya kico ta. Pero si bo bai un actividad, anto por ta di berdad e no ta leuk. Por ta di berdad yun dje hendenan bo no a klik cu nan, paso yun di nan ta ta leuk. Por pasa, right? Try again. Try again, yes. Please try again. Yeah. Anto mi ke touch un tiki riba pakiko, right? Nos ta papiando awor aki on a very personal level di kiko ta drive nos, etc. Pero volunteering tin un impact inmenso riba nos comunidad. Y mi ta bisa nos comunidad na Aruba, pero any community, e cantidad di trabounan cu ta worde haci cu ta unpaid labor, y mi no kier men esaki den un forma negativo, no, pero mi kier men den un forma di voluntarismo y e amount of progress cu ta bin door di hendenan cu ta dunando nan tempo liber, dus cu ta dunando nan human resource y no a cambio di placa, ta increibel. Y mi no ta kere cu nos ta para kieto na e realidad aki, cu hopi cosnan ta draai pasobra cu tin hendenan cu ta dunando nan tempo por nada, pasobra cu tin hendenan cu ta bezig ta provide nan skills nan, nan habilidadnan pa asina drecha algo, pa asina mehora algo. Y nos no kier biba den un mundo unda cu esaki no ta pasa pasobra whole communities and societies would collapse si nos para keto riba cuanto hende ta go the extra mile beyond nan trabou. Dus nos no ta papiando cu mane, ah, ok, un parti ta parti di bo trabou, pero e cosnan cu nan ta haci beyond esaki, right, cu ta bin di nan sentimiento di kier duna bek, nan sentimiento di kier contribui na algo. Si tur e cosnan aki stop, nos sociedad ta cay den otro. Y mi ta kere ta hopi importante pa nos realisa e aporte inmenso cu tin door di e organisacionnan cu ta haci esaki, door di e personanan cu ta haci e organisacionnan cu ta haci tur esaki. Y hopefully bo tambe ta sinti bo encurasha pa por participa di un forma of otro. Nos tur no tin e mesun schedule, nos tur no tin e mesun por ta tempo liber, etcetera, pa por contribui di mesun manera. That's okay too. Pero tin asina hopi diferente forma cu bo por duna bek, cu bo por contribui pa asina yuda bo comunidad bay dilanti, pa asina yuda bo comunidad progresa y sigui funciona. Dus nos no ta ni papiando di bo sa acelera progreso cu nos ta bay through volunteer work bay dilanti 10 aña. Nos ta papiando di cu si it doesn't happen, nos pa nos no bay cay atras, pasobra nos ta asina dependiente di e tipo di trabounan aki cu sin nan echt cosnan no ta pasa. Entonces esey tambe mi kier a para keto na djele e importancia aki. Y atrobe e ta duna hendenan espacio pa por crea skills nan, social skills nan hopi importante. Dus sowieso, aparte di cu bo ta siña bay om cu otro, bo ta siña leadership skills, e ta yuda hendenan crece nan sense of empathy. Nos habilidad nan pa por tin empatia cu otro, even ora cu nos no por relata na un situacion. Y esey ta hopi importante pa un comunidad tambe, pa asina nos por comprende cu tin cosnan beyond locual cu nos a experiencia cu ta pasando den nos comunidad y asina nos ayuda busca solucionnan y avancenan necesario. Dus tin hopi beneficio na nivel di nos comunidad, of course, pero na nivel personal tambe cu mi ta kere ta hopi importante pa nos consider and address. Yes. Katie, you see that too? Yes. I don't have much to add, but yes, I agree. Basta tin cosnan hopi simpel cu por ta nos no ta para keto na dje, right? Mi ta kere si nos para keto e hendenan cu tin tino 10 aña pasa mes e problematica di bijvoorbeeld bestianan riba caya. Si nos echt ta honesto cu nos mes, e problematica ta menos. Tin menos cacho riba caya, tin menos pushi riba caya. Dus e ta por no ta bayendo mes lihe cu nos ta kier, pero it is getting better. Anto it is getting better pasobra di hendenan cu ta donando nan tempo y nan recursonan, nan organisacionnan cu ta haciendo tur locual cu nan por pa mehora e situacion aki. Esey ta un ehempel di algo cu nos por wak, nos por cuantifica, nos por hasta medi cu e ta bayendo miho pasobra cu organisacionnan cu ta drive flurão di voluntario nan ta making this happen. Esey ta un ehempel. Ku tin un benefisio pa nos tur. Mi kier men e ta bin ku souiso bo tin menos last di bestianan riba kaya ku por ta ta bai ataka bo etcetera, kousa menos aksidente riba trafiko, pero tambe menos bestianan ku ta sufriendo, menos malesanan di bestianan ku ta wòrdu transmití, tin tin malesanan ku por ehèmpel kachónan di kaya ta karga ku hende por pega kunele, pushinan di kaya ku hende por pega kunele. Entonces e tin un impakto inmenso riba no solamente e e e level di safety bijvoorbeeld si bo ta cana riba caya con bunita e ta mustra pero echt riba nos salud tambe. Dus eseinan ta ehempel di algo cu ta driven by volunteers y volunteer organizations cu ta pone cu un situacion ta bira menos Yes, I didn't, of I didn't miho. even think that far. So, Yeah. yes. E ta den mi cabes pasobra manera boso sa. Siman pasá of ta dos siman pasá nos bai volunteer na Sergeant Peppers. Anto esaki a wòrdu trese dilanti di e punto ei pa e hóbennan por a komprondé esaki tambe. I ègt tin ora nos ta take things for granted. Nos ta asumí ku somebody somewhere ta taking care di e situashon, somebody somewhere ta bezig ta regel esaki, pero nos no ta para ketu na ken di bèrdat ta bezig ta regel i kon e ta bezig ta wòrdu geregeld, right? Nos esei ta ehèmpelnan. Ehèmpelnan di mucha tambe tin hopi muchanan ku por ta nan mayornan no por afford pa e muchanan por partisipá na aktividatnan soshal, aktividatnan di arte, aktividatnan di deporte. Anto bo tin hendenan ku ta duna nan tempu pa e aktividatnan aki por drei. Anto hopi biaha bo sa muchanan por partisipá na aktividatnan si no ta por nada ta pa preisnan hopi abou unda ku esaki ta solamente posibel pasobra ku Tin hende dunando nan tempo pasobra ku tin hendenan ku ta wòri ku e bienestar di e muchanan aki, ku ta wòri ku e desaroyo di e muchanan aki i pa zòrg ku nan tin un kaminda pa uberhoupt bai despues di skol, un kaminda unda nan por bai i pasa tempo pero tambe hasi nan lèsnan i siña otro kosnan. Dus ta importante pa nos para keto na e realidatnan aki that it really contributes to to how we function as a society, right? Yes, you made me realize like that I'm making more change than I thought. Yes! Anto mi ta spera si tin hendenan eyfo escuchando, right? Si bo ta un boluntario, si bo ta na caminda pa bo proyecto di Aruba Doet of si bo ta na bo proyecto di Aruba Doet y bo escuchando esaki, mi kier pa bo sa cu bo contribucion ta mas grandi cu djis e dia aki. E ta mas grandi cu por ta e Muraya ku bo ta besa fèrf e ta mas grandi ku e bestianan ku bo ta yudando baña awe òf bo sa whatever bo ta hasiendo e ta mas grandi ku esaki. Bo kontribushon ta yudando mantené un sosiedat in place pero tambe e ta yudando kontribuí na un mihó Aruba right. Anto it's one task at a time e ta. Un muraya geverf at a time, e ta un les local organisa at a time, e ta un skol drecha at a time, e ta echt yuda contribui na e cosnan aki. Esei ta un perfect example. Pasobra cuanto skolnan tin proyectonan awe, hopi biaha nos ta pensa cu manera ah skolnan tin placa anto nan ta regel tur nan cosnan etcetera. Tin hopi cosnan cu por solamente worde haci door di e tipo di proyectonan aki. Uno cu nan por bini hunto anto gather people, anto organisacionnan pa care pa un issue, pa un situacion cu e scol ta aden e momento ey, pa por drechele. Nos ta papiando di scolnan unda tur mucha ta bay, right? Y mi ta haña ta hopi importante pa nos, pa nos considera esey tambe. Bo sa, e por ta e no ta e scol cu bo yu ta bay of e scol cu abo a bay, pero e ta un scol den nos community. Anto si bo kier tòg sinti someway attached por ta purba juist buska e skol ku bo a bai. Anto eri bo por sinti ku hey bo sa I care about this place or I cared about this place. Purba ta purba buska e skol ku ta den bo bario. Anto eri ya bo ta sinti of un proyekto ku ta den bo bario. Anto eri bo ta sinti ku hey mi ta kontribuyendo na e bienestar di mi bario, di mi omgeving. Por ta esnan un tiki selfish bo sa pa bo pensa asina pero that's okay too. E ta nos ta yuda pasobra nos ke algo bira mihó. I na final di dia, na momento ku algu ta bira mihó, e ta mihó pa nos tambe. Yes. So, you know, mi ta spera ku tur esunnan ku no ta volunteer awe, mi no ta probando ni laga boso sinti malo. That's not what I'm doing. That is not what I'm doing. Pero mi ta spera ku si e ta lagando boso sinti motivá. Sí. Pa otro aña si sign up. I pa por ta e aña aki ainda buska maneranan ku bo por tòg volunteer. That is, that is sort of what I'm doing. Pero mi no kier laga bo sinti malo si bo nunca no a volunteer anto awor aki bo ta pensando conchale mi no a pens'e nunca asina. That's okay, that's why we we're having these conversations, right? Right? Tin cosnan cu no ta click cerca nos tur mesun ora, that's okay. Importante ta cu nos ta haci cosnan bespreekbaar y cu nos ta actually papia. Ta hopi mas nice pa bo comprende pakico algo ta importante cu simplemente un hende ta bisa bo, ey, ban yuda, ban, awo, paso mester. No, bisa mi dicon. E ora mi no kier haci mas. Si, no? E reta otro. Same, same, same. Na mi aki, kico mas mi a bisa bo? Oh, berdad. Ah, si. So bo a conta nos un tiki di ki tempo pa cuminsa, pero bo a menciona hopi diferente cosnan, right? Y bo a menciona sowieso cu bo ta gusta art, anto bo ta gusta anything cu tin te maken tambe cu persons with disabilities. Bo por conta nos pakico tin areanan di volunteer work, aunke cu bo ta gusta haci hopi diferente cos, cu bo ta haya ta mas leuk y dicon, of cu bo ta mas interesa den y dicon? Like how did you find those things cu ta mane this I like better? By trying them, I guess. That makes sense. Mi no tin otro answer. Mi pensa. No si, mi ta kere just by trying them. Pasobra mi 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 ta bisa kaba mane mi gusta help so well dikon mi gusta helping with people with disabilities ta pasobra ora mi tabata mas chikito ku mi a yuda mane un Sunday school leader tabata tin un kid den e klas ku tabata tin down syndrome and she was so cute like she really attached to me den tur e lesnan anto ami ta e unico persona cu e ta sinti un tiki comfortabel cune pa bay bay e les sino el ta gewoon keda den church cu su cu su famia, right? Anto bra mi mi really like that mi really like cu mi por a help her and everything. Anto pesey mi esey ta un momento cu mi ta mane I wanna work with disabilities cause kids trust me anto e no mester ta mane echt un disabled kid, like kids trust me in general and I really like that. Mi no sa dikon, I guess mi ta un trustworthy person. Anto ora den mi a kuminsá, komo ta bisa, explore more about people with disabilities. Mi no tabata sa at that time ku ami tin un disability at all. Mi, well, mi tabata sa semper ku mi ta un tiki different, pero mi no tabata sa any stories about autism. Mi no tabata sa ku kiko ta autism. Anto bra searching more and exploring more about that later on in life, mi I really like it. Like mi mester a try it. Mi mester a get that moment ku mi a encounter with this kid pa, yeah, but you could put yourself out there, to, I don't know how to explain what I'm trying to say, but just get out of your comfort zone. You're try doing a things. Pretty good job at explaining it. Get out of your comfort zone, try it, and then you will find things that you like, promise. Anto bijvoorbeeld art, e art part, art ta un manera con mi ta express myself, pasobra mi not so much of a talker, as you can see today. Anto bra, e ta just if I keep doing, e ta un manera pa mi stay in my comfort zone, but I am also getting better by doing the art, mi ta progressing. Anto asina mi ta manera, asina tambe mi a cuminsa. Dus con ta, ay Dios, Carolina, why you put me in this situation? Anyways, just get out of your comfort zone and try stuff. I love con Frustration. No, m'a pone bo genuinely papia unplanned, right? Pasobra m'a duna bo un par di questions, pero m'a laga bo papia di bo curason, anto algo cu a Mi connect cu curason ta bo. Pega. E ta loading, e ta loading. Pero bo a splica algo hopi bunita aki, mi ta kere esey ta hopi importante. E ta through these experiences, mi ta kere cu bo storia, hopi hende por resona cu nele, cu nan a realisa cu nan tin un passion pa algo, cu nan a realisa cu nan tin mane un don pa algo, right? Mane bo a bisa, yeah, ta through this experience mi a realize cu mane, hey, mi ta click cu muchanan, anto cu mi tin pasenshi, pasobra no tur hende tin e e qualities nan ey, which is fine, pero if it wasn't for those experiences, por ta bo no lo ni sa. Mi por imagina cu tin hendenan cu ta ta por ta sinti un tiki mane attracted to nature. Anto ta juist door di mane sigui haci volunteer work in nature etc. Nan a realize cu epale bo sa, eigenlijk I really care about this, I wanna do something bigger for it. Anto con e ta bisa impact mi bida bo sa of of Aruba etc. Dus e ta hopi bunito cu bo por a comparti esey den den bo sa den un personal experience y mi ta spera mas hende tambe ta sinti comfortabel pa comparti con boluntarismo por ta a tesa cambia nan bida, con por ta nan a siña algo cu a impacta nan cu te dia di awe nan ta diferente pasobra di esey. Mi tambe tin cu bisa cu mi mi aunke cu mi ta ta hopi into volunteer work etc. Ora cu mi a cuminsa college mi a get echt exposed na inclusive education eigenlijk. Anto mi a worde puntra pa bira un official note taker pa students with disabilities. Y mi tabata so confused pasobra mi no tabata comprende kico nan ta pidiendo fi mi. Anto bo tin cu bay un les anto bo ta siña con pa take notes pa studiantenan cu no por take notes pa nan mes. Anto sea pasobra nan tin un disabilidad fisico of cognitivo cu ta pone cu e ta dificil pa nan pa take notes. Anto e tabata den lesnan cu hopi biaha ta un tiki mas complica. Dus den mi caso mi tabata hopi bon den number, dus mi tabata haci el'e den math related classes, right? Teach me. Si, si, si. Mi a haci el'e den economics, mi a haci el'e den statistics, den math classes. Anto e tabata hopi interesante. Anto e momento ei pa mi tabata un momento di click cu mi a realisa cu e parti di educacion y inclusion ta algo cu I wanna know more about and I wanna care more about it pasobra mi no ta bin di un pais unda cu esey ta ta comun. Na Aruba ami no a mak mi inclusive education, mi no a mak mi bo sa cu tin programs nan pa sigura cu studiantenan cu disabilidad por funciona etc. Dus el a echt provide mi cu un opportunity cu a click algo den mi cu te dia di awe, right, mi ta involved den un organisacion manera Fundacion Autismo pasobra it made that connection cu manera this is important and we should care about it. Even though e no ta ta afectando ami personalmente, mi a siña wak bek tambe y bisa, oh my gosh, nos ta ta falta esey of cosa, nos por miho. So I hope that pa esunnan cu ta por ta volunteering for the first time today cu bo ta haya algo cu that bo sa that spark comes up, cu e ta crea un sentimiento di oh my gosh, I care about this, anto mi kier ta mas involved. I mi kier a bisa tambe ku si awe úniko kos ku bo a saka for di dje ta ku I really don't like what I did today, bo a siña algu tambe. Pasobra riba realize ku por ta bo a sign up pa algu ku you thought you were gonna like and then turns out you don't like it and that is also a win cause you learned something about yourself anto riba bo sa ku den futuro bo no ta bai sign up pa the same type of activities, right? Anto hopefully bo ta sign up pa un other type of activity, no ke men bo no ta bai sign up pa yu. Because we're But a gonna try different one. again. But a different one. Yes. We learn, right? Learn and make better choices. Yes. You learn by making mistakes too. Yes, esei ta parti di esei. So, manera ku nos a menshoná, ami ku Kate tambe tin un proyekto di Aruba Doet. Dus e episodio di awe ta bai ta un tiki mas kòrtiku ku normal, pasobra nos tin ku bai topa Byron i otro membersnan. Di nos Aruba Doet Project. Nos ta bai hasi un project ku ta e tipo di projectnan ku por ta hende ta haña leuk. Tin ora nos ta hasi kosnan ku ta zona un tiki mas leuk, tin ora nos ta hasi un trabou un tiki mas duru. E aña aki nos tin un self care workshop for parents, dus mi ta really looking forward pa esei. Paso esaki tambe ta e tipo di kosnan ku bo por Volunteer na djele no semper e ta fèrf i hasi limpi etcetera. Tin ora e ta kosnan leuk tambe manera pasa tempo ku hendenan, hasi algo gezellig, right? So find what works for you i pa tur esunnan ku tin un dia largo pa bai ku aktividatnan, you got this, you are making a difference. Ki is there anything else you want to leave us with? I want to leave with the quote you always use. Aww. I found it and I lost, lost it. I lost it, but I'm gonna find it in your WhatsApp status because it's there. It's guys. there. It's been there for many, many countless years. Yes. I'm gonna read it. I may not respond to voice. No act of kindness, no matter how small, is ever wasted. That's my quote. Yes, thank you for that. I inderdaad, manera ku a bisa esei ta mi WhatsApp status, e ta algo ku mi lo ker pensa mi ta biba. Um, kuné mi ta kere ta algo hopi importante pa nos tene na mente. Tin ora nos ta pensa, mane, ja, pero un kos chikito ei ku mi ta bai hasi no ta bai hasi un diferensia. We would be surprised what it can do. Anto djis kòrda ku no act of kindness, kindness is ever wasted. Pasobra esei ta realidat, nos ta kontribuyendo na algo hopi mas grandi, anto e mester di tur e little things nan for it to work, right? Yes. With that, bo a pone mi pensa riba un otro quote ku ta mi email signature quote, which is also, mi ta kere ta bai back na e e mentalidad ei. Anto ta bisa, "It's not enough to have lived, we should be determined to live for something. May I suggest that it be creating joy for others, sharing what we have for the betterment of personkind, bringing hope to the lost and love to the lonely." Anto e ta bai Leo Buscaglia, e ta el a do a lot of lectures, anto el a skibi books on basically being selfless. So yeah, we're gonna leave you with that. Si bo a catch e episode aki towards the end or halfway, anto bo ke skuch'el full, kòrda ku bo por haña el bèk riba YouTube di Sincerely Carolina i di Cool FM. Bo por haña bèk riba Facebook di Cool FM i riba djamars bo ta bai por haña el tambe riba bo favorite podcasting platforms, whether it be Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, whichever, bo por haña e riba tambe. Thank you so much for tuning in. Thank you, Carolina. Thank you, Kay. I atrobe pa tur e voluntarionan awe ku ta doing an awesome job. You are amazing. Keep doing that. I tur esunnan ku ta hasiel all year round. You too are awesome. We appreciate you. We see you. Anto mi ta spera ku boso por rub off some of that energy awe den e new volunteers nan, pa nan por get a little bit more committed. Thank you so much, everyone. Mi kier bisa danki, of course, na mi awesome sponsors ku ta make these episodes possible. Because they care. And I am grateful to you for caring. Danki na Total, danki na Roche Posay i danki na Pringles. I appreciate you once again for being invested in social responsibility. And that is what we do here in Sincerely Carolina. Talk about that. Pa hopefully inspira un, dos of tur di boso ku ta skucha pa make better choices, pa hasi kambionan chikito of grandi den nos bidanan pa hasi mihó. Sea si e ta den un nivel personal of na un nivel social pa nos komunidat, whichever it may be. So I hope we were motivating today. I will see you again next week. Be nice, be kind, tene pasenshi. Hopi hende ta bezig rond di Aruba awe. Si bo wak e hendenan den e t-shirtnan di Aruba do cheer nan on a little bit. Bo mester dal un pito bisa nan, "Woo, you got this, bo ta master." Bo sa? Yuda tur e hendenan aki sinti bon. Alright. Take care. Bye. Be nice and yeah, see you again next week. Bye. Bye.